Motha long live. Long live, long live. Maharaja long live. Long live, long live. Maharaja long live. Long live, long live. BJP IPFT yakai phano chwng Tipra Motha khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP IPFT yakai phano chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP IPFT yakai phano chwng Tipra Motha khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BK Hrangkhawl long live. Long live, long live. BK Hrangkhawl long live. Long live, long live. Maharaja long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Maharaja ki. Jai. Maharaja ki. Jai. Tini Mothani wngwi, Mothani president wngwi, ang tini Sanjoy Babuno, ang kok sataibo tongo, oro Malanobo, party no wngwi ang tongo, aro jotono hambai do. Hambai. Aro. Tini chini program o norok kaham khe jotono phai chwngno chini logi song rwma bagwi. Tai joto ani oro phai manjak phainai chini state ni advisory committee ni member chini Da Sanjoy, norok agino bono sini paikha. Tai chini oro president Tipra Motha ni wngwi chini sir ni yago chwng tini joining program. Sir no bedokha Tipra Motha o. Ang agi BJP ni wngwi state secretary ST Morcha ni tongmani. Hwnkhe chwng je chini cholo paltai hinwi je chwng 2018 o government tubukha. Tubmani yagulo phano chini bisingo aswk tongthai barmani bisingo aswk chwng develop nukliya. Tai develop wngthung wngya thung, chini bubagra je jaga o chwngno thansani mari, chwng thansani lama o phainani hinwi chwngno lam kaham phunukma jaga, kok kaham kwcharma jaga, chwng uansugwi, babiwi, kaham khe bwkha bai uansugwino chwng tini oro hamjagwi Tipra Motha o chwng tini joining khaikha. Haste haphango BJP, IPFT haphang tongo. Tongmani bisingo norokni baithangni tabukbo haphang khomotao tongo. Tamni bagwi bono yakarwi dophani bagwi samung tangna to je jaga phano khlai tangmano, abo to thik. Tamni bagwi yakarna nangkha, naharmung tamo? Ade abo to kubui kok. Hapsa haphang tongo chini IPFT BJP alliance, chini ruling government o tongo. Hai phano chini ha bubagra, chini Tripura je haphang, je bubagra, bo je jagao chwngno sao je bini mane bo haino achugwi tongmano, hai phano tongya. Chwng bini projarokno, bini bwsa bwtwirokno thansa khainani bagwi bo tini chaya nungya karwi hapung hathai kasaui nijini dukho kostono pogwi bo je chini mane chwng bwsarokno tei chwng projarokno tei je jaga thansani mario khaina hwnwi je chwngno bwkhao je attract khlai rwmani, chwng bini kokthaio bini je bo kaisa kok kwcharmung tongo. Nongna kunu rimaya phano nongno ha ri kwlangnai. Obo se main. O je kokthaino belai bwkhao nangkha chwng. Chwng moji develop wngya to chini ha chwng ma rwna nango kokha hai se. Obono hamjagwino tini Tipra Motha o chwng jotono mane bwkhao chongwi nai o Tipra Mothani flag tola chwng tini haphaikha ba jaga no phaikha hai se. Jotono no. Haste haphango tabo BJP IPFT tongo. To aboni bisingtwi chwng tabo nukha je 2018 election ni age BJP ebong IPFT jot khlai phano haste haphang phaikha. Phiyaba BJP ni vision document tamo tong? A vision document no chwng rwgwino, jemon BJP ni kaisa mul montro, Sabka Saath Sabka Vikas. Kaje Sabka Saath Sabka Vikas ni bisingtwi ani o hasteni jara ukolog kwlai tongnai, rang puisa, sikha dik theke ukolog kwlai tongnai, borokno kasanani, progressive wngnani borokno sujuk rwi manai. Ei je vision document no kwbangma no sajak tongo. Sudu abo simi ya, ang Delhi o, o Tripura hasteni chini dopha, bishes khlai ADC area tongnai rokni bagwi. Bare bar ang Delhi ni montri rok bai malaikha, bohubar thangkha. To borokni commitment no tabuk jora borok 6% phano abo implement khaiya. Ebong state government tabuk tongo, tongmani poreo no je chwng before election 2018 je vision document a jora sajago, jemon rega shramik, rega kam khai chanai rokni bagwi 340 taka rwjaknai, abar sao boyosko bata ba pension abo 2000 khaijaknai, even jara sikla jubok tongnai rokno mobile free bakjaknai. Hwnkhe nowo khoroksa khlai kormosongsthan rwnai, even nowo, protek nowo no jara chakri ni upojukto tongnai no chakri nai. Ai je commitment ba vision document ni bisingo tongmani aborok palon khaijak ya. Ei karone no chini bwkha swlaina bata wngkha, ebong swlaina nangkha. Even ang aro ani jonojati ongsoni borok rok, jara ani tribal rok, bibinno party o tabuk tongnai, romdi BJP pha tongkha, CPM pha tongkha, ba IPFT phan tongkha, Congress o phan tongkha, borokno bo ang abono kobokna muchugo, norok bo thansani halokno manwi, thansani halokno hamjagwi, jotono bubagrani yakno romwi chwng o chini hasteni borokrokno chwng phiyok lainani, aboni bagwi sakthar phaibai di hwnwi ang jotono kobok hou, ebong jara tini print media ba press media jara tini phainai rok, electronic media tongnai, jotono no ang hambai yapharo je norok bo je mansak chini dophani bagwi ang jeta samani, chini sir jeta samani, aboni proti chwng jotono khairogwi, chwng juddhoni soinik hisabe chwng songramo nokharlainai, abono ani kobok jottoni. Hasteni BJP haphangni phaising tei ST Morchani tamo mul manthai, BJP bai je choba khlai.